Bahkan dâri sakèng modâna, èdingngaghi, dâri sakèng modâna, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah," è dâlem kamalo'na bâ'na jârèya bâdâ sadhâkana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan dipertemukan kembali è sèttong pangajiân rutin Jalsatul Isnain. Papangghiyân malem Senin sè biyasa rutin èpabâdâ, tapè ghi' bhuru sempat vakum satu pertemuan karena dhân kaulâ bâdâ pangajiân ka Pasuruan. Ngèrèng kita lanjutkan malem arè mangkèn. Dhimèn, bâdâ orèng binè' masa sahabat, masa Nabi, asmana Asma binti Yazid bin Sakan. Asma binti Yazid bin Sakan. Wa hiya khatibatun nisa. Asma nèka bânnya' lambâ'. Bâdâ Asma binti Abi Bakar. Bâdâ Asma pottrana Sayyidina Abu Bakar sè pernah ngèrèm Rasulullah nalèkana bâdâ neng è Gua Sur sareng Abu Bakar, ka'dinto bâdâ Sayyidatina Asma tokang ngèrèngnga. Ka'dinto diam-diam tako' ètemmo moso. Nèka Asma laèn. Asma binti Yazid bin Sakan. Wa hiya khatibatun nisa, dia itu adalah perempuan alim, khatibatun nisa, menjadi penceramah pada waktu itu. Dhâddhi rèng binè' penceramah nèka bânnè ghun mangkènan malolo. Lambâ' pajhât ampon la bâdâ penceramah. Dhâddhi mon bâdâ usulan-usulan ka Rasulullah, tokang madâpa' ka Rasulullah, Asma panèka. Cerdas, matora runut. Karena kadhâng bâdâ orèng alim panèka carana tor-mator ta' bisa, èngghi. Bâdâ. Bâdâ rèng pènter panèka ngadâ'ân kapènterranna sampè' dâlâ jrujju'. Ngadâ'ân konseppa bân nèka'na, ngadâ'ân akalla bân lèsanna, jrujju', anu. Bâdâ jhât nèka'na èparèngè fasih. Padâ bân Nabi Mosa lambâ' ta' sanggup mon èutus kadhibi' ka Fir'aun. Akhèrra nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala, nyo'on tarètanna Nabi Mosa èpadhâddhi pendampingnga. Pasèra? Nabi Harun. Èngghi? Nabi Harun. Yâ, pon Nabi Mosa, tarètan abdhina ka'dinto lebbi fasih. Maka Nabi Mosa nèka andi' du'a terkenal. Mon kaulâ bân sampèyan mon atowa pidato mon terro nyamana, dhâddhiyâ MC, dhâddhiyâ napa ghâruwa, pas maca ghânèka. Dâ' remma? "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli." Wahlul uqdatam min lisani. Lepas, ya Allah, talè sè bâdâ neng è colona abdhina ka'dinto. Dhâddhi ta' bângal, ta'. Dhâddhi mon maca'an panèka sampèyan, ta' pottrana soro maca, crap-cap orèngnga. Èngghi, cerdas. Dhâddhi, wah, bhânta, makè imtihan, ècora' du-karodu'ân. Saya tanya kita marè la jawab padâ. Oh, soal anu, crap-cap. Ya, nyo'on ka Allah, jhâ' bârâ' ghun tokang bhânta, ta' kobâ ghun tokang bhânta dhâggi'ân. Pernah sèttong bâkto acabis ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adhâbu, "Bi abi anta wa ummi." "Bi abi anta wa ummi." Sebab demi ayahku, demi kamu, demi ummiku. Dhâddhi sampè' asompa, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ana wafidatun nisa bik." Abdhina ka'dinto mènangka perwakilan dâri orèng bâbinè'. Dhâddhi artèna abdhina akan menyampaikan curhatna orèng bâbinè'. Terro èpadâpa'a, mungkin sè laèn dâ' sè bângal mator ka ajunan, abdhina bângal mangkèn. Arè, Bu, mangkèn makè bânnè muslimatan, pangajiân muslimatan. Dhâddhi lakè'an soro ngèdingngaghi, ngèding. Sampèyan, dhâddhi khusus sampèyan jhât malem mangkèn. Oke, polana bânnya'an binè'na. Kèng sampèyan bânnya' manfaatta kèya. Lu marèn, ènte' gejjhâ' ru-buru. Pon, kita lanjut. "Innallaha azza wa jal ba'atsaka ilar rijal wan nisa'i kafatan." Ajunan ka'dinto sareng Allah èotos ka orèng bâbinè' bân orèng lalakè', orèng binè' bân orèng lakè' kabbhi. Bânnè khusus rèng lakè' malolo. Ajunan ka'dinto nabina rèng binè', jhughân nabina orèng lakè'. Jârèya ghânèka bhâi la ngantang, pon. Acora' bâdâ sè katon peggel ghâruwana. Tamburuan coran. Jadi, seakan-akan Nabi Muhammad disangka oleh beliau mènangka penyampai lidah dari perempuan-perempuan, seakan-akan Nabi Muhammad lebih dekat kepada kelompok laki-laki, lebih berpihak kepada kelompok laki-laki daripada perempuan. Jelas, ghi? Padâ bân sampèyan mon noro' muslimatan sè apidato orèng lakè', pas sampèyan ngoca', "Mè' nyaman, iyâ, ma' pas naraka malolo rèng binè'." Bhender? Aro, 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 ranyèng, ro. Pegghel. Kèng lo' marèna. "Fa amanna bik wa bilahik." Kami ini kelompok perempuan juga beriman kepadamu, Nabi Muhammad, dan juga beriman kepada Tuhanmu juga, yaitu kepada Allah. Padâ Pangèran ajunan samè sareng Pangèran abdhina. Abdhina yakin jâ' ajunan ka'dinto nabi abdhina. Rèng lakè' jhughân yakin jâ' nabina ka'dinto ajunan. "Wa inna ma'syarun nisa mahsuratun, maqsuratun." Dhinèng rèng binè' nèka ma' malolo, ta' bisa madâ' remma. Bhunten, kèng. Ma' pas ta' bisa madâ' remma. "Qawaidu buyutikum," tokang jâgâna roma malolo. Jhâ' ghellâ'. Arè rèng binè' lambâ' bânnè satèya. Mon satèya dhujânan bân sè lakè' sè aghâlâjâr. Bhender? Iyâ. Apa dhujânan bân sè lakè' mon aghâlâjâr mon satèya? Padâ, sè lakè' mancèlat, sè binè' padâ mancèlat. Nah, iyâ, rawan. Èngghi, "Qawaidu buyutikum." Kaulâ panèka kalompo' binè'an nèka ma' pas ghun èpatoghu roma. Jhân lambâ'. Ini satèya rèya. Nèka polè, "Wa maqda syahawatikum." Mohon maaf, Nabi, kami ini tempat adalah tempat manusia yang dijadikan pelampiasan nafsu oleh laki-laki. Bilâ la terro la manyemma'. Bilâ la marè ta' noro' notop. Ma' ngala' nyamana dhibi'. Sala marè-marè lemmes-lemmes mangkat. Ghulâ dinah neng roma. Sanèka nèka nèka. Nèka kan berarti pegghel nèka. Tinggal nèka unek-unek orèng binè' sè mangkèn èbâkkèlèn. Mon sampèyan kan ta' kèra bângal ten mator ghânteng nèka. Ta' tako'. Ma' dhâddhi Kanjeng Nabi mangkè ka ghulâ ta' kèra bângal. "Wa hamilatu auladikum." Bân abdhina kalompo' parempowan nèka pèra' ghun ghâbây patarangan, ngandung polè, ngandung polè. Ngèrèmè. Dhu, ma' sanèka Nabi, ma' apes dhâddhi rèng bâbinè' èko. Ghâbây panoghuna roma, ghun pelampiasan nafsu, èpangandung malolo. Binè'an cora' cè' setujuna rè. Maso' akal, ghi? Allahu Akbar. Maso' akal. Abdhina, ya Allah, kadhi ponapa nèka Nabi, ma' malolo è-lockdown. "Wa innakum ma'syarur rijal," sedangkan kalian semua itu ma'syarur rijal, kelompok laki-laki. Wahai sahabat, ya, sahabat berarti. Sampèyan nèka bâgiyân ghi'-lagghi' nèka. Bongal, ya, bongal. "Fuddiltum alaina fil juma'i." Kalian itu oleh Allah diberi kelebihan dibanding kami bisa sholat Jumat. Kami apa? Ndak bisa sholat Jumat. Kaulâ ghun ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ sholat Jumat. Enca'an ghânjhârânna rajâ. Enca'an mon toju' di khotib pertama, di khotib dari khutbah pertama, nèka bâdâ waktu mustajabah. Kaulâ napa sè èbâca'a neng è roma dung-tèdungan? Bârâ' ghun tè'-dântè'an, la marè, la toron. Bilâ la toron, la abhâjângnga dhuhur. Kan mangkana kan bânnya' orèng binè' nèka bilâ entar umroh otabâ hajji, sala Jum'atan, ta' endâ' jâ surah Jum'at. Padahal ollè, ollè, ndak masalah. Kèng ghun, embiyan nèka nyamana dhibi'. Sampèyan bisa sholat Jumat, kami tidak bisa berbuat apa-apa. Kami yang kami lakukan, qawa'idu buyutikum, noghu'i roma malolo, kok. Èpasapowan, èpasasassa. Aduh, nèser, ah. Hah? Hah? Orèng binè' rè. Èngghi, ongghu nèser. Mangkana orèng binè' nè mon bâdâ muslimat tan pernah. Ta' lellem molèya, jâ. Èngghi pernah. Jâ' dâpa' ka roma, ghun temmo mon sa'-sessa'an, ra'-kora'an, kabbhi bâdâ. Tembhung ana', tembhung rèya. Kemma bi' sè lakè' ghi' tembhungnga. Nèka jâ' sakèng ta' èbâghi molè, ghuru ju'-toju' kantor, senneng nèka. Kèng polana ghi' kapèkkèran ka kompoy, apa è budi roma. Oh, mon lakè'an. Pas ghi' adhâbu polè, "Wal jama'at, bisa sholat jamaah. Kami ndak bisa sholat jamaah." Kan mending binè' pajhât lebbi bhâghus sholat è compo' kecuali tadâ' fitnah. Dhâddhi, mon entara masjid, mon ghi' bâdâ fitnah, lebbi bhâghus è compo'. Napa fitnah nèka? Iyâ, tako' mèya pacaran royu. Macora leddhum, kan. Iyâ, tako' mèya pacaran rowa. Entar ka masjid, tako' mè' ghi' no'-corno'an apa rowa. Dhu, mon la towa, dhu, sapa, yu? Iyâ, dhu, jâ' rèng nyambi bhâdhân bâlâ lesso kabbhi, ta' ghi? Èngghi nga' ghulâ bhâi nèka, ghi' ta' dâpa' 50, 45 napa 46. Ghulâ panèka biyasana ceramah pa' kalè nèka nyaman, mangkèn nèka alpo' la. Èngghi. Ghellâ' ghulâ ghu ka Bârâ' Lèkè, wah, langsung ka Rubaru, Rubaru Sumenep. Ka anu, ka daerah Mandala. Marè dâri Mandala, wah, ka kanto, marèn ka Tobai Tèmor. Nèka pon la anu, pon la ta' nemmo, toju' mèrèng la sala, toju' anu la sala. La sot-kalosotan. Iyâ, mon sopirra dâlâ ta' temmo potongnga, yu. Èngghi, kadhâng makè nyetir la sambi ngèdhâs. Lalu soal apa? Yâ, mon sampèyan, iman ghulâ nèka, jân towa, jân towa, kan la les, magi treka, duh, pacarna adâ' la, asar la. Iyâ, la para' maghrib, la para' compet jâ ghi' bânnya' la-pola la. Ta' iri. Ta' bisa ngerremmi tadi. Ta' bisa. Wa iyadatil mardha. Sampèyan nèka bâgiyân lakè'an ngala' sè nyamana dhibi', nyapot rèng ghering, nyapot rèng ghering. Ghulâ napa? Ta' bisa noro'. Nèka lambâ'. Samangkèn enten sè ghâridhu bherrâs, sapa jâ' binè'an satèya? Oh, apa? Rèng matè sala. Polana ghi' ta' marè to'-pèto' la anyar polè. Apa sè èpèkkèr? Yâ bherrâs jâ. Nyapot rèng bhâji' lahèr. Nyambi bherrâs. Sala molè paè tèng-tèng, macora' dhâmmang èrè kowa. Sala dâpa' ka romana paè totta', emmi polè. Sampèyan ma' entar bân, yu. Sampèyan ma', ta' èngghi. Sampèyan ma' entar. Allah, ya Rabb. Subhanallah. Bâdâ orèng hajji cè' bânnya'an è tatangghâ, bâdâ kapètto' kapellu ngara. Sè lakè' pas ngoca', "Mayu mon asajârâ, mayu, pan mèsan pamarè sakalèyan." Pas ngoca' sè binè', "Sapa ngakan nasè'na marèn?" Ma' ètemmo jhâ' ollèya nasè'. Lah, jârèya sè matompessan. Ma' ètemmo jhâ' ollèya nasè'. Coba sampèyan san lantar asajârâ, ghuru. Ta' dhuli molè. Attas ta' kalowar. Padahal attas la bâdâ è adâ'na, no. Kèng polana dâ' nasè'na sè laèn la marè. Alèng-lèng, alèng-lèng, alèng-lèng. Apa, yu? Nyarè attas ta' ètemmo, è, kowa. Padahal attas bâdâ è adâ'na, no. Kèng polana sè laèn la bâdâ nasè'na, èndi bi' dâ' nasè'na. Èngghi, èngghi. Wa syuhudil janaiz. Apa syuhudil janaiz panèka? Ngaterraghi orèng-orèng matè sampèyan nyaman, mèkol rèng matè sampèyan nyaman, asolattaghi janaza sampèyan nyaman. Ghulâ napa? Marèn. Wal hajji, hajji ngala' hajji, ba'dal hajji, marèn hajji, hajji polè, marèn hajji, hajji polè. Ghulâ noro' ta' èbâghi bân sampèyan. Wa afdalu min dzalikal jihad fi sabilillah. Bân palèng otamana, palèng otama dâri ka'dinto, al jihadu fi sabilillah. Sampèyan bâgiyân lakè' ollè aperrang, matè è jhâlân Allah. Ghulâ ta' ollè. Walaupun molaè budi, sakejjhâ' aghi' la janda. Sampèyan matè, ghulâ janda. Sala janda pagghun dhâddhi rassana orèng. Kabbhi ibâdâh lesso, èko. "Wa innar rajula minkum idza kharaja hajjan aw mujahidan," sampèyan bilâ entar hajji, bilâ entar ajihad fi sabilillah, "hafidna lakum amwalakum," sè ajâgâ artana sampèyan èngghi ghulâ. Pokokna bâdâ satpam sampèyan ghulâ. Sanèka, "Wa ghazalna athwabakum," ghulâ sè ajhâi' kalambhina sampèyan. Ghulâ sè ajhâi', sampèyan ghun karè ngangghuy. Kan èngghi, kan? Èngghi. Kancèng locot bâghi ka binèna, pas èontallaghi. Ko' mangkadhâ, ya, jhâi'. Ya, iyâ. Allah. Iyâ, Jan. Dina, yu, mellè-mellèyaghi kodhung marè tang toko, bân, yu. Mana nako, pos-apos sè marèn, yu, marè, yu. Wa' tang toko ghi' buru mokka', wa'. Ya, mon ta' promosi, bilâ, kan? "Wa rabbaina lakum auladakum," ghulâ sè mendidik ana'na sampèyan. Dhâddhi rèng binè' padâ pendidik, ghi? Pendidik. Mangkana rèng binè' nèka nyarè orèng sè ahli aghâma, aghâmana sè bhâghus, sopajâ bisa mendidik ana' sè bhâghus. Karena ibu panèka adalah madrasah pertama dan utama bagi anak. Sebelum bâdâ lembaga pendidikan yang lain, sebelum ada pondok pesantren yang lain, lembaga pendidikan pertama dan utama bagi anak adalah ibu. Mangkana mon bâdâ kurikulum pendidikan sè bâdâ nèng è sakola, ka'dinto pas bâdâ kurikulum nèng embu' nèka sè ta' pentos, nèka èpatadâ' kurikulum sè bâdâ nèng è madrasah ghâruwa, èpatadâ' bân kurikulum sè bâdâ è compo'na. Lebbi parcajâ ka embu' karena sabbhân arè apolong bân embu'. Kan, embu' nèka, sambhungnga atèna luar biasa. "Afala nusyarikukum fi hadzal ajr?" Nah, nèka sè èkamaksod mangkèn pon. Kèng Nabbhi, ajunan beserta kaum laki-laki cè' bânnya'na ghânjhârân-ghânjhârân. Bâ' bisa'a kalompo' kaulâ panèka orèng bibinè' panèka andi' ghânjhârân samè sareng panjhennengngan bân kalompo' rèng kè'-lakè' panèka. Torè ollè padâ, ollè adil. Sala lè ponongguwi roma, apa ghi' ghânjhârânna ghi' korang. Sala la abhâjâng ghulâ ghi' ta' toman lengkap bân bulân. Ghulâ apasa ghi' ta' toman lengkap, ta' padâ bân sampèyan. Mengejar Lailatul Qadar ghulâ nga'-nganga'an ngakan. Dâ' masa. Bâ' bâdâ. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi biwajhihi kullih. Nabbhi Muhammad nèka dâlla atolè ka sahabat, bânnè ghun salèrana malolo, bânnè ghun lè'èrra. Terros ka bâdâna atolè sahabat. Dâri bhârâng penting. Dâri penting, arè penting, rè. Acora' ngambun nongghu, rè. Penting, rè. Tsumma qal. Kemudian Nabi bersabda, "Hal sami'tum bimaqalati imra'atin qattu ahsanu min masailiha fi amri diniha min hadhihi?" Nabi Muhammad hebat bahasana. Sampèyan kabbhi bâgi kalompo' lakè'-lakè' kabbhi nè, sè hadir. Kalompo' sahabat, bâ' bâdâ'â partanya'an sè lebbi bhâghus bân partanya'an orèng binè' ghellâ'? Bânnè sanèka, bâ' bâdâ'â sampèyan pernah ngèdhing sè lebbi lètèr bân ghellâ'? Adâ'. Enten bânnè bhâsa nèka. Bâ' bâdâ'â bâdâ orèng binè' sè lebbi bângal padâ bân ghellâ'. Bâ' bâdâ'â bâdâ orèng binè' sè lebbi lancang katèmbhâng orèng binè' ghellâ'. Enten. Tapè Nabi Muhammad adhâbu, "Bâ' bâdâ'â partanya'an sè lebbi bhâghus, sè lebbi ghâghâ katèmbhâng partanya'an orèng binè' ghellâ'." Artèna para rabu, makè la peggel èarghâi, rendhâ bhâsa orèng binè' ghânèka. Rèng binè' nèka kor la parappa'na pokol, pak, pak, pak. Rendhâi, nang-nang. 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 Jhâ' labân, jhâ' labân, pas èpakarapak, wah, jhân nyeracam. Jhân dhâddhi, jhân dhâddhi. Pas ngangghuy senjata terakhir, ghuru. "Pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Aku sudah tidak betah bersama dirimu." Pas ana'na dâteng, pret. Dhu apa, Pak? Dâ' towa bâgi la tokar malolo kakè jârèya. Oke. Faqalu, pas adhâbu, "Ya Rasulullah, ma dhananna anna imra'atan tahtadi ila mitsli hadza." Nabi, saya tidak pernah menyangka ada orang perempuan yang minta petunjuk sekeras perempuan ini. Wo, sè laèn peggel, nèng. Peggel. Abdhina ta' nyangka bâdâ rèng binè' bângal kadhi panèka, makè rèng atanya sanèka maksodda. Mon Nabi Muhammad, enten èpojhi. Èmojhi mon Nabi Muhammad. Mon anu, bhunten. Akhèrra, faltafatan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ilaiha. Akhirnya Nabi Muhammad pas atolè ka rèng binè' ghellâ'. Sèra nyamana? Asma binta Yazid binta Sakan. Kaènto pas atolè. Pas adhâbu. Èdingngaghi, Bu, nèka pangajiân khusus sampèyan. Lakè'an neng-neng. Neng-neng. Ngèddhâ padâ. Kor jhâ' aroko' nèka masjid. Ifhami, maaf, afhimi ayyatuhal mar'ah. Pahami, wahai kelompok perempuan. Èdingngaghi. Wa a'limi man khalfaka. Man khalfaki. Wa a'limi man khalfaki. Kabâlâ ka orèng-orèng sè bâdâ è roma. Hi? Kabâlâ kabâdâ orèng-orèng sè bâdâ è roma, rèng empèyan utusna. Kabâlâ. Nèka bhânta dâri ghulâ. Minan nisa, dâri orèng-orèng binè', anna husna taba'ulil mar'ati li zaujiha. Saongghuna orèng binè' sè adhândhân din-maraddin sambi ngambâ' lakèna. Saya ulang. Halo. Pengumuman. Saongghuna orèng binè' sè adhândhân, adhâ'-beddhâ', aom-ro'om, kèng niyat ngambâ' lakèna sè ghi' bâdâ è lowar. Bhâghus, dhibi', kèng niyat ngambâ'. Bânnè wa ngangghuy kaos sè bâdâ è dâpor rowa. Menjâ ongghuwân, yâ. San-mèsan, yâ. Wa talabaha mardhatahu, dan perempuan tadi punya niat untuk mendapatkan ridha seorang suami. Karena, saya ulang, karena sorga seorang istri ada di suami. Bilâ lakèna pas ngoca', "Engko' ridha lè ka bâ'na," matèna langsung maso' sowarghâ. Allahu Akbar. Dhâggi' ngoca'. Empèyan ridha ka? Empèyan ridha ka ghulâ? Engko' ridha, Lè', kor bâ'na ridha. Ridha napa? Abinèya polè. Bât, nyaèna ngajhi nèka, ghi. Enjâ', Lè', bânnè engko'. Ghun conto. Dhâddhi, jhâ' mola, jhâ' mola. Dhâddhi, mon bâdâ rèng binè', lakèna, maaf, ghi, rèng binè' matè, pas jenazana ghuru èdhâbuwi bân sè lakè', "Engko' ridha, Lè', ka bâ'na, Lè'." Langsung sowarghâ. La jârèya. Ai, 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 ai. Èsangghu malarat ngara. Kan èkoca' sowarghâna rèng binè' bâdâ orèng-orèng la. Karena kan adhâbu, "Engko' ridha, Lè', ka bâ'na. Engko' ridha ka bâ'na." Sowarghâ langsung. Allah. Maka sampèyan palebur nyarè ridhâna orèng la. Torè napa sè katerro? Sanèka. Lah, jârèya jhâ' rèng abhânta sala, ta' abhânta sala. Apa èngghi? Polè. Wattiba'aha muwafaqatahu. Sè binè' atoro' kacocokna ka sè lakè'. Adhâ'ârân apa torè? Lah iyâ. Èngghi, tarè, tarè. Adhâ'ârân apa, torè? Pangoca' sè lakè', jhâm panggang, bâlânjhâna ka emma. Mè' la ngaranyam bhâi. Makè la sala, yu, jhâ' pangoca' ngaranyam dâ' iyâ, yu. Bâlânjhâna ka emma. Tadâ', tadâ' pon. Iyâ la tèmbhâ bhâi. Yâ. Dhâddhi sè binè' nèka atoro' napa sè kasokanè rèng lakè', ya'dilu dzalika kullahu. Sè ulang, ya'dilu dzalika kullahu. Kalakowan aghâ' ghânèka, din-maraddin, kèng karna terro ollè ridhona sè lakè', aro'-toro' apa sè èkakarep sè lakè', ya'dilu dzalika kullahu. Jârèya ghânjhârânna, jârèya padâ bân aperrang è jhâlân Allah, padâ bân abhâjâng Jum'at, padâ bân nyapot rèng ghering, padâ bân syuhudul janaiz, padâ kabbhi. Dhâddhi sè lakè' alako nga' jârèya, bâ'ân kor jârèya pagghun lakonè, ghânjhârânna padâ bân sè lakè'. Bilâ maso' sowarghâ bâ'ân ghu'-lagghu' maso' sowarghâ kèya. Bhunga la? Bhunga. Fansharafat wa hiya tuhallil. Dhi-budhina sè binè' panèka sè anyama Asma ka'dinto binti Yazid ibni Sakan, ka'dinto pas palèman sambi adhâbu, "La ilaha illallah." Kok pas bhunga. Wah, bhunga. Bhunga. Wah, ngapa kadhâna binè'? Wah, bânnya' ghânjhârân. Bânnya' ghânjhârân. Dâ' remma, mayu, mayu, mayu. Ko' la marè mator dhibi' ghi' buru la. Allahu Akbar. Apa ini maksudnya? Kenapa saya bercerita ini? Orèng lambâ' panèka sè èpèkkèr bânnè urusan dhunnya, tapè abâ' tako' ta' salamet è ajunanna Allah. Bhender? Bânnè pas èkoca' emansipasi wanita, si, apa ro? Emansipasi wanita, mon rèng lakè' pas ngoca', "Kalau orang laki-laki bisa terjun di dunia politik, kenapa kami kok tidak dilarang di dunia politik?" Emansipasi wanita. Kalau mereka juga bisa berkarir, kenapa kami tidak bisa berkarir? Kalau mereka bisa ngimami, kenapa kami tidak bisa ngimami? Yâ, dhâddhi imam. Sè lakè' dhâddhi makmum. Tèkè-tèkan jadi nyaman. Ndak seperti itu, tidak seperti itu. Dhâddhi mon rèng lambâ' sè èkapèkkèr nèka sè èkoca' emansipasi wanita. Binè'an panèka kobâtèr tako' ghânjhârânna ta' padâ bân bâghriyân grup lalakè'. Arèya mon lambâ', Pak. Subhanallah. Dhâddhi, sè èbahas ka'dinto malolo, è dâlem pèkkèrra, dalam kesehariannya, è dâlem ngan-bânganna. Adâ' polè urusan akhèr. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Bahwa akhirat itu lebih baik bagimu, Muhammad, daripada dunia dan isinya. Kenapa? Karena neng dhunnya ka'dinto sakejjhâ'. 60 ka 70, bahkan mangkèn bânnya' orèng ta' dâpa' 60. 50 sèdhâ, 40 sekian sèdhâ. Dhâddhi sakejjhâ', neng. Èngghi mon aghâ' Habib Hasyim. Habib Hasyim Assegaf Banyuwangi. Sèdhâ ollè sanapa arè sanèka, wah, bâdâ orèng amèmpè. Temmo Habib Hasyim nèka bâdâ neng, jâ' pon neng è dâlem ghânteng, pas bânnya' bidadari nèka. Pas adhâbu, "Habib, antum gimana sekarang?" "Alhamdulillah, ana sangat senang. Di sini sangat banyak nikmat-nikmat diberikan oleh Allah. Saya diberi anugerah oleh Allah. Kok seneng, kok bhunga satèya. Bhunga kok satèya." "Anapa, Bib, ajunan ma' pas sampè' bhunga nga' nèka, Bib? Napa kalakowanna sampèyan, Bib, sè paraddhu, Bib?" "Gara-gara engko' maca istighfar sabbhân arè 200 kalè." Ternyata para rabu orèng sè bisa masalamet manossa panèka ta' kodhu 1000, ta' kodhu 2000, ta' kodhu 4000. Dhâng-kadhâng kalakowan sè nè'-kènè' nèka bisa dhâddhi sè paraddhu ka ajunanèpon Allah. Betul? Èngghi, pola mè' nèka sè paraddhu ka Allah. Ngelessona nga' ampèyan nèka, ojhângnga nga' ampèyan nèka. Pola mè' nèka sè paraddhu ka Allah. Pola mè' sampèyan dhâbuna Man Mujib almarhum, orèng sè paraddhu ka Allah, Man Mujib, oro, nalèkana mowang osangnga ana', pottrana, pas adhâbu, "Pola mè' rèya sè paraddhu ka Allah." Paham? Dhâddhi, empèyan nalèkana ngemban pottrana, Bu', nalèkana nyosoè pottrana, empèyan kodhu akertek neng matè. Iyâ, pola mè' rèya sè paraddhu ka Allah. Kan padâ ta' ètemmo ka apa sè paraddhu ka Allah. Padâ ta' ètemmo sè paraddhu ka Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' ra'-nora'an, engko' rèya pagghun paraddhu ka Allah, engko' mon alako nga' rèya pagghun, ndak bisa. Sè andi' sowarghâ Allah. Sè andi' sowarghâ Allah. Yang menentukan siapa saja yang masuk surga hanyalah Allah. Pokokna sèttong, sèttong. È bâng-labângnga sowarghâ bân naraka ampon para rabu la bâdâ tolèsan, sowarghâ nèka palèng bâji' ka orèng sombong bân orèng cerrè'. Pokok jauhi duwâ'. Sombong, cerrè'. La, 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 ambu. Ambu, ambu. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Akhirat itu Aku jadikan hanyalah untuk orang yang tidak berbuat kesombongan di atas bumi dan tidak congkak di atas bumi dan tidak berbuat kerusakan. Orèng sè sombong ta' èyèdhinè maso' sowarghâ. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Ta' kèra èyèdhinè maso' sowarghâ sè atèna bâdâ sateppong mèbber sifat sombong. Pas ghi' bâdâ nèng bâng-labâng, sowarghâ panèka la marè bâsto bân Allah. "أنت محرمة على كل بخيل." Bâ'na jârèya èharammaghi bân engko' èpaso'è orèng-orèng cerrè'. Halo, cerrè'. Ya, mon ta' andi', ta' osa. Napa polè ghulâ bân sampèyan, mangkèn panèka, anèka bâdâ dhâbu nèng dâlem hadis Arba'in, bân-sabbhân rowasan tana, soko, bâdân, nèka ghel-oghellân, nèka bâdâ sadhâkana. Bâdâ sadhâkana. Napa sadhâkana? Bisa nolongè orèng laèn. Ajhumâ' dhâghângnga orèng sè anor bâlijjâ, ro. Bâlijjâ sè ta' kowat, jhumâ' aghit. Ghâruwa jhughân sadhâka. Bâdâ orèng ongghâ ka attas ano, bâdâ orèng ongghâ ka attas, ponapa, taksi, pas bâdâ bâghi-bâ'na, iyâ bâghi-bâghi bân sampèyan èsongkollaghi, sadhâka. Bahkan dâri sakèng modâna, èdingngaghi, dâri sakèng modâna, "وفي بضع أحدكم صدقة," è dâlem kamalo'na bâ'na jârèya bâdâ sadhâkana. Kèng jhâ' pas toron marèna ka sadhâka. Nèkè wah marèna sadhâkaan, sadhâkaan. Ta' ollè. Haram, jârèya zina, jârèya. Sè èmaksod dâ' remma, mator ka Kanjeng Nabi, "Abdhina ka'dinto ma' pas sampè' bâdâ dhâbu dâri ajunan, ka'dinto mengandung sadhâka." Dâ' remma sè èmaksod? Nabi Muhammad jâwâbbhâ ghâmpang. Ajârèya mon èangghuy è dâlem bhârâng haram, jârèya engko' jhâ' zina, dan itu berdosa besar. Tapè mon èangghuy ka bhârâng halal, pajhât la andi'in, jârèya bernilai sadhâkah. Allah. Allah, malem Senin mangkèn. Dhi ngoca' sampèyan ka rajina, bâdâ sadhâkaan? Allah. Kèng jhâ' abâi-ghâbâi dalil mon malem Jum'at padâ bân orèng matè kafir 40. Bu, ya Allah. Dâlâ nem orèng kafir bânnya' jârèya. Mangkana, kaulâ bân sampèyan, nga' ghânèka. Nèka sadhâka. Kèng jhâ' bâgi ghânjhârânna ka rèng seppo sè ampon sobung omor. Mon kadhâggi' ampon, ta' sopan, Ka'. Ampon. Dhâggi' pas toron, ngalosot, pas langsung adu'a. "Ya Allah, ghânjhârân sè ghi' buru èyatorraghiyâ ka embu' sè ampon sobung omor. Embu'en ro ceremmet. Jhâ' kadhâ' rèya èbâgi ka engko'." Arapa? Pas tadâ' dhâng-ghuring kana sè sadhâkaaghi. Tadâ' berkat dâri sadhâka. Paham ènggi? Ènggi, Din. Ya, jhâ' rèng èlmo nè kodhu jelas, nè. Ènggi kodhu jelas. Dhâddhi, mon ta' èterrangaghi, pas ghundhung adhu semmo. Biyasa. Pon. Mangkana, dâri ka'dinto. Masya Allah, bânnya' sadhâka-sadhâka. Padahal sampè' bâdâ dhâbu polè, "ولا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق." Sènga' bân jhâ' nè'-ngènè'aghi kalakowan kabhâghusân. Maghi nè'-kènè' sènga' la, jhâ' mè-rèmèyaghi. Nèka hadis sahih. "ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق." Makè bâ'na jârèya tatemmo bân tarètanna sambi mèsem. Mèsem jârèya sadhâka. Allah. Mèsem jârèya sadhâka. Empèyan tatemmo bân tarètanna, kecuali rèng binè' ka rèng lakè'. Rèng binè' ka rèng lakè' nè jhâ' masambrâma ghâllu. Lakè'an nèka ampo bhâghus prasangka. Sabiyasa rowa. Dhâddhi mon bâdâ rèng atanya, "È ka'emma dâlem Ki Musleh?" "È bârâ', Mas, è." Iyâ. Ta' osa, Pak. Dâri ka'emma, empèyan? Asareng pasèra? Lètèr jârèya. Ka'emma dâlem Ki Musleh, ghâruwa ka bârâ' bâdâ plang ampon pas ka lao'. Ènggi kalangkong. Dâ' iyâ, mon bâdâ anu. Mon mahram mah, mèsem empèyan. Mon padâ binè'en, mèsem sampèyan. Ghâghâ, sadhâka ghânèka. Sala la abâ'na la cerrè', paghi' ta' mèsem sakalè. Dhâddhi orèng pas ngoca', "Adhu, ya Allah, ondhem malolo. Pas bilâ sè ojhân rèya? Arapa makè rèsè' nè' sakonè'?" Kan dâ' iyâ. Anu, asadhâka, asadhâka mèsem. Sedekah mèsem. Èngghi. Mangkana, ka'dinto, membuat ceria orang nèka sedekah, Pak. Paham, ghi? Kaulâ mangkèn nèka morok ka sampèyan, sampèyan sambi aghellâ', sedekah nèka. Kan èlang sampèyan. Otang la ta' enga' jâ. Sakar-tokar ro nèng romana ro bân lakèna, adâ' ta' enga' jâ. Ta' enga' jâ. Marèn dâpa' polè, enga' polè. Mopah ghulâ, entar ka pangajiân, sampèyan dâpa' ka kolom malem Sennènan, bâgi ollè ko'-tako' monon. La pas naraka monon. Pas ngoca', "Dhu, ya Allah. Huh, rè ghi' ta' naraka aslina rè kana'. Ko' sala nèng roma la naraka malolo, ya' pas ghi' maso' naraka polè." Orèng jhât sa-sossa ro, pas ghi' dâpa' ka pangajiân, jadi pas sa-sossa. Adâ' tompes. Pas ngoca', "Ta' mangkadhâ bân ka kolom malem Sennènan." Dhu, jâ', arapa? Naraka malolo. Naraka malolo. Èngghi, paham, ngghi? Èngghi, sè penting tidak keluar dari koridor hadis dan koridor Al-Quran. Sudah, selesai. Apa yang saya sampaikan adalah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kisah-kisah hikmah yang bisa kita petik hikmahnya. Artinya, rèng binè', rèng lakè' nèka padâ ghânjhârânna. Padâ ghânjhârânna. Tadâ' syarikani fits tsawab. Padâ ghânjhârânna. Dhâddhi adâ' carètana tènggiyân rèng lakè' itu. Adâ', dâ' padâ. Dâ' padâ. Mon parlo, mon pas sè binè' santa'an alako kabhâghusân, bisa kala ka sè binè'. Ghânèka ta' dhâddhi judhu bâris dhunnya akhèrat. Sè binè' nyolodhur maso' sowarghâ, sè lakè' cècèr. Di sabhâligghâ, mon sè lakè' ghânèka bhâghus, sè binè' jhubâ', adâ', anyolodhur. Sè lakè' lambâ', sè binè' cerrè' talèbât. Kan bânnya' nèka bâdâ carètana ghâruwa. Sehingga pas ta' maso' ka sowarghâ, sè lakè' ghun maso'. Dhâddhi tokang bâgina aèng nèng Talaga Kausar. Sè binè' wat-wattan bâdâ è naraka. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Dhâr ta' sanèka. Dhâr èpasalameddhâ kabbhi. Pokok abhunga nèng mon lakè binè padâ maso' sowarghâ, ta' èngghi? La haula wala quwwata illa billah. Oh, punya kemma binèn dhibi'. Èngghi. Alhamdulillah. Paghi' bidadari. Tao jâ' kadhâ sapa. Nemmo-temmo ghu'-lagghu'. Jâ' andi' mèkkèr satèya. Sambi sampèyan can bâdâ kabhâr, nè. Mon sampèyan nèka dhâddhi cè' bhâghus, sè bidadari la ècèpta terros mangkèn. Ghâruwa can apèl-pèl mènta ka Allah. "Ya Allah, bilâ sè matèya kassa'? Abdhina kerrong pon." Lekkas matè, Mbak. La sossa. Enten kaulâ ta' co-ngoco bâdâ. Bilâ ka'dissa', ya Allah. Jâ pon ka'dissa' judhuna abdhina. Èman, ya Allah, dhuli matè, ya Allah. Dhuli pamatèyaghi ka'dinto. Kobhuru, can. Kan terapas. Mangkana jhât sakalè alako solat tahajjud langsung èparèngè, jhât mas kabinna, mas kabinna rè, anu nèka, bidadari panèka, anu, tahajjud. Tahajjud. Dhâddhi sakalè bâri' tahajjud, sampèyan atahajjud lem-malem, langsung, bro, marè majâr mas kabin, ka. Dhâddhi jhân bânnya' tahajjud, jhân bânnya' bidadarina. Mènta malolo, bilâ sè matè ka'dissa', ya Allah. Sampèyan, duh, ambu kana'. Ayo, entar ka pangajiân Kè Muslim bânnè jhân bhâjjheng ibadah, bhâjjheng tadâ' lagi. Allah, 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 din. Jhâ' ro'-toro' ghulâ, jhâ'. Jhâ' ro'-toro' ghulâ. Ono, dina polana. Matè la matè, sè penting nyango iman bân Islam. Pas tatemmo nèng è dâlem pajhât èambâ' bân bidadari. Ghâjâ' poko' tèngghi, senneng, ya. Apa senneng bhâjjheng la tadâ', pasa la tadâ'. Mon tapangghi bân Kanjeng Nabi. Wo! Pas tapangghi bân sahabat, tapangghi bân para kèyaè. Abah ummi padâ salamet kabbhi, lem kobhurân, pas apolong. Wo, ghâgghâ', Ka'. Bân dâ' apolong bân eppa' bân embu'. Adâ' curhat dâ' la, jhâ' dâ' sossa dâ'. Adâ' la dengghi, adâ' so-mosowan adâ'. Mon nèng dinna' kan enjâ', nèng è dhunnya. Bâdâ sè tènggiyân sakonè' èkamoso. Bhender? Bâdâ sè tènggiyân sakonè' èsèhèr. Para tabun pabârâ. Mon bâdâ sè anowan sakonè', pokon la ta' bânnya' maneng, neng. Pokon iyâ la. Andi' toko pas jhâ' rammèna, taburi beras kuning. Adâ', Pak. Tokona makè lè bukka' malolo, pas aromasa orèng, pas notop malolo, èko. Adâ', wah, mon nèng lem kobhur è barzah. Adâ', pon. Acabis, acabis, acabis. Ayo, mon acabis kembhâna, Pak, dissa'. Acabis. Bhunga nèng pas tatemmo. Bârâs, bânnyong. Bilâ matè, bân? Bâri' bhâi. Arapa, Pak? Liver. Iyâ, kan satèya la bârâs. Èngghi tadâ', pon. Padâ bârâsan, poy-kompoy, yâ. Alhamdulillah. Wah, ongghuwân. Bhunga, ghi. Èdingngaghi ghâllu. Kèng lanjhâng omor la kabbhi la. Tako' pas pidato, tako' pas marè, marè. Èdingngaghi. Tidak ada yang lebih membahagiakan daripada pulang. Bener. Orèng mangkat ka hajji, nèka bhunga nèng è bârâ', mokkana. Kèng mon la molèya, la para' molè korang 2 arè. Wah, karapa-karapa. Tang sepeda motor jârèya bârâmpa jârèya? Iyâ, mbâ' dâri dimma jârèya? Oh, waduh, waduh, iyâ, iyâ. Ghâridhu la. Èsyuting, can, èsyuting, can. Iyâ. Iyâ, anu, iyâ, è kèyaè ro sambi onjhângaghi, ra, anu, ro, Prabu, dâ' enna', anu, ro, malè bâdâ adu'a, ro, bâdâ, iyâ, iyâ. Ghâridhu. Ola, anu, la, attas ro, la, amonyè, tiris, tiris, nyabâ' Zamzam è dâlem. Persiapan dâ' emma' jârèya. Molèya. Padahal nèng è Mekka, la bhunga. Kèng molè lebbi mabhunga. Dhâddhi nèka mon orèng wali-walina Allah para rabu, sella matèya bhunga. Polana napa? Molè. Molèya. Mon ghulâ bân sampèyan ngètèng, tèghâl, kè. Ghulâ ghi' ngontrak ghi' ta' molè. Kan ngontrak. È dhunnya nèka ngontrak, kan? Èngghi. Apa ngontrak bânnè roman dhibi' nèka? Mangkana pon Kanjeng Nabi, pèssè sè èsabâ', ghuru, sè èsadhâkaaghi, la, ghuru, bâdâ kotak amal, empèyan nyabâ' ka kotak amal kassa', ghuru pèssèna empèyan. Saya ulang, ghuru pèssèna empèyan. Sè 1000, ro, 1000. Ghâmbhâr pahlawan sè ko'-nako'è, ro. 1000, 1000, 1000. Aro sè sabâ' dissa', ro. Ghuru pèssèna empèyan. Pèssè, ghuru pèssèna empèyan. Pèssè sè bâdâ è kapèng, pèssè sè bâdâ è attas, pèssè sè bâdâ è compo', ghuru bânnè pèssèna empèyan. Pèssèna ana'na empèyan. Sabâb mon matè, ta' kèra sambi empèyan, pagghun èkarebbhu' bân ana'na sampèyan. Betul? Dhâddhi empèyan mon dhunnyana empèyan pajhât la èman, terro èghâbhâreng bân sampèyan sampè' ka akhèrat, pabânnya' amal kaangghuy amal sodako jariyah. Jhâ' ro-toro, jhâ' ja-pamanja ana'na ghânèka. Tekka' sanèka belum tanto ghânèka enga' ka ghulâ bân empèyan sanèka matè. Bhender? Sè bâdâ napa, Pa'? Rebbhu'ân sangkol. Bângkèt, kabbhi bâdâ. Apa sè rèng towa sè alako, kabbhi, wo, la lesso. Dhâddhi, pabânnya' nyabâ'. Bâ'ân sè èghâbhâreng ghu'-lagghu', yo. Abâ'. Hah? Nyabâ' amal nèng è masjid ghuru pas sabâ' sato. Bâ'ân sè èghâbhâreng lagghu'. Apa ngaghâbhâreng bâ'ân polè? Tatemmo bân pangemmès, ya, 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 dâ'enna', nèka, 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 200. Insyaallah, insyaallah, ghânèka. Bân arè abâli, ghânèka, insyaallah. Enten kè ghulâ abhârengngaghi, bhâreng bi' ghulâ sampèyan ka sowarghâ, ka pèssèna. Ya 1000, ya makè bâ'ân lèng 1000, èkabhârengngaghi bi' ko' bâ'ân. Sanèka lagi? Èngghi. Ya, tapè mon pagghun ètompo', ètompo' ka emmas, adâ' iyâ, adâ' iyâ rowa. Iyâ, adâ' iyâ, adâ' iyâ rowa. Dâri dimma, Yu? Dilaonna. Dimma, Yu? Kadhâjâna. Jhârèng anu rowa dhi. Aghâru makè la ta' aghâtel lo aghâru dhi. Sè ngabâs ro, aduh ya Allah. Sek-sek rowa, padâ terro kèya. Kèng sè mènta tako' èkarepang bân sè lakè. Èngghi, ghânèka, ghânèka pagghun sabâ'-sabâ' ka ghânèka, ghu'-lagghu', dhâbuna Allah nèng dâlem Al-Qur'an, "Yauma yuhma fi nari jahannam." Pas èpangghâng nèng apoy naraka. "Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum." Lambhungnga panèka para rabu èsadrika. Ngangghuy napa? Emmas. Emmas sè dâ-iyâ-dâ-iyâ jârèya. Dhâddhi èsadrika'aghi. Lambhung èsadrika'aghi. Dâdâna èsadrika'aghi. Bughi èsadrika'aghi. Pas adhâbu Allah, "Kakan jârèya." Ajârèya dhunnya sè po'-tompo' bân kakè lambâ', bâjâr majâr zakat ta' èkabâjâr bân bâ'ân. Pèra' ghun èghâbây dâ-iyâ, dâ-iyâ, dâ-iyâ. Ya, mon ta' majâr zakat, tono jârèya. Padâ, mon lakè' binè padâ mon ta' majâr zakat. Anapa? Karena zakat panèka mènangka arta kotor. Dhâddhi sè kotor mon pas èkakan, ngèka biyasana, bhâi ta' sampè' neng akhèrat. Ghi' neng dhunnya orèng panèka pon rèng-ghâringan karna ngakan bhârâng panyakèt. Jelas? Pon, saka'dinto. Ya, pon, pon. Aduh, tang sabbhâr ngan rèng-orèng. Polana bâri'in libur ngan arè. Oke. Ya, pon. Para' libur polè, para' molodhân. Molodhân nèka sabulân libur, jhâ' preman, Ka'. Ih, preman. Ya, masa ta' nèser ka engko', ya. Premanan. Saka'dinto mator. Korang langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.